Bonjour les enfants, c'est Claudine, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais vous raconter une nouvelle histoire à partir de mon petit théâtre japonais. Cric, crac, j'ouvre le théâtre. Sur les berges du fleuve Kikulu vivait le plus triste des crocodiles. Des purées au petit déjeuner, des purées au déjeuner et encore des purées au dîner. Mais pourquoi tant de purées? Car notre crocodile n'avait plus de dents. Un jour, apercevant un éléphant boire de l'eau du fleuve, notre crocodile eut une idée. Éléphant, cher éléphant, si je te promets de ne jamais manger d'éléphant, me donneras-tu une de tes dents? Si tu promets de ne jamais manger d'éléphant, je ferai de même. Mieux, je te donnerai un morceau de mes défenses pour que tu te fabriques quelques dents. Elles seront blanches et solides, parfaites pour les dents de crocodile. Le crocodile accepta sans hésiter et repartit, plus heureux que jamais. Quelques mètres plus loin, notre crocodile vit un lion en train de faire sa toilette. Lion, cher lion, si je te promets de ne jamais manger de lion, me donneras-tu une de tes dents? Si tu me promets de ne jamais manger de lion, je ferai même mieux. Je te donnerai la plus grosse de mes griffes pour que tu te fabriques quelques dents. Elles seront coupantes et pointues, parfaites pour des dents de crocodile. Le crocodile accepta de nouveau et repartit encore plus heureux. Levant les yeux vers le ciel, notre crocodile aperçut une girafe au long cou se régaler de feuilles vertes. Girafe, chère girafe, si je te promets de ne jamais manger de girafe, me donneras-tu une de tes dents? Si tu promets de ne jamais manger de girafe, je ferai même mieux. Je te donnerai un morceau de mes sabots pour que tu te fabriques quelques dents. Elles seront dures et tranchantes, parfaites pour des dents de crocodile. Le crocodile en fut ravi et repartit toujours plus heureux. Notre crocodile commençait déjà à avoir plein de belles dents solides, coupantes, pointues, dures ou tranchantes, et décida cependant de continuer sa route pour devenir le plus redoutable des crocodiles, celui dont la mâchoire ferait trembler de peur tous les animaux de la source à l'embouchure du fleuve Kikulu. Il s'adressa alors à une gazelle, un rhinocéros, un poisson-tigre, à une panthère, à un singe et à 1000 autres animaux encore qui lui donnèrent griffes, cornes ou même nageoires en échange d'une promesse. Il ne devrait jamais les manger. Bientôt, notre crocodile eut la mâchoire la plus grande, la plus terrifiante et surtout la plus surprenante de toute la jungle. Il décida alors de partir à la chasse. Le long du fleuve, il repéra bientôt un éléphant.
Il s'approcha lentement, mais avant qu'il eût le temps d'ouvrir la gueule, l'éléphant l'arrêta. « Crocodile, cher crocodile, souviens-toi de ta promesse. » Notre crocodile continua, mais il croisa des lions, des girafes, des gazelles, des rhinocéros, des poissons-tigres, des panthères, des singes et 1000 autres animaux encore qui lui rappelèrent toute sa promesse. Alors devinez ce que notre crocodile mangea ce soir-là. De la purée. Mais il n'était plus le plus malheureux des crocodiles, car de la source à l'embouchure du fleuve Kipulu, il avait le plus beau sourire de tous les animaux. Voilà les enfants, c'est la fin de l'histoire. Je vais fermer le petit théâtre et je vous dis à bientôt. C'était le crocodile qui n'avait pas de dents.